vous en avez marre des poils dans la voiture, j'ai une solution. À partir du moment où vous avez 4 appuis-têtes dans la voiture, vous pourrez installer ce produit sans aucun problème. Pour l'installation, c'est très simple. Vous disposez donc la bâche dans votre voiture et vous allez ici passer cette sangle derrière l'appui-tête. Ça se déplie, ça s'adapte sur toutes les voitures et la toile est suffisamment solide pour résister aux griffes de votre chien. Le chien a maintenant un espace à lui et vous voyez cette forme en V fait qu'il n'y aura aucun poil qui ira salir l'intérieur de votre véhicule. Vous avez ainsi l'assurance de garder un intérieur propre. Une fente est également prévue pour pouvoir accéder à la boucle de ceinture sécurité.